Wow, hiyo kwa hakika hiyo ndio principles yake. Yeye habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Utirike dugicenjagia Ngai ni tondu meciria make maria twiciragia na muno maria mega na mathai. Ngai arogoco. Amen. Haleluya. Gweta tu rugame na maguru maitu tutikanoge na nigetha tunyite kiugo kia Ngai ugeni kiria gweta kihoerwo ni Elder Francis. Kwisi Ngai tuniekete wega na no wega twakiheo twakia baradio gathi tugakena. Elder Francis uombe neno ambaye itapeanwa na Pastor Lucy. Haya, tuamini na tuombe. Ngai mwene hinya wothe muku iguru na thi baba muthamaki wa thamaki ni twagucokeria ngatho ni hinya waku na wega waku mwathani twagucokeria ngatho ni hari tukite na hari tukinyitie muthamaki mwega Jehova baba Ngai witu mwathani Jehova ni tuonete mwathani Ngai wa Israeli ukoro hamwe na ithuĩ baba kuma kiambĩrĩrio Ngai mwene hinya wothe Jehova baba tugikugoca baba Ngai witu mwathani Jehova titherũ hamwe na ithuĩ mwathani baba Ngai witu nikio twagucokeria ngatho ni hindane na ndekeno Jehova baba ni akinya ni hĩndĩ ya kiugo gĩaku Ngai kiugo gĩaku mwathani nikio kĩahotire shaitani hĩndĩ ĩrĩa mũrũguo Yesu Kristo mwathani muthamaki mwega Jehova baba Ngai witu twarirwo werũ-inĩ akagerio baba Ngai witu kiugo gitu ni kiugo ni gĩkwĩtwĩraga atĩ mwathani Jehova warire shaitani atĩ nĩ kwandĩkĩtwo mwathani muthamaki mwega Jehova nake shaitani akĩhotwo nĩ kiugo kĩrĩa mwathani Jehova kĩandĩkĩtwo agĩrĩra mwathani Ngai witu mahinda-inĩ maya Jehova iga ndungata yaku moko-inĩ maku Ngai baba Ngai witu Pastor Lucy agĩthiĩ gũtũhe kiugo gĩaku Ngai baba reke arie kiugo kĩrĩa mwathani Jehova baba mwathĩte arie Ngai witu nakio kiugo kĩu mwathani baba nĩ ũtwĩrĩte gũtirĩ kiugo kĩmwe kiumaga ibuku-inĩ rĩaku mwathani gĩgagũcokerera gĩtahingĩtie wajibu wakĩo Ngai baba angĩkorwo nĩ kiugo gĩaku ũhoro mwathani baba reke gĩohore mwathani Ngai wakwa ũmwe witũ Jehova angĩkorwo nĩ kiugo gĩa gũtũrũĩrĩra mwathani reke kĩrũĩrĩre ũmwe witũ mwathani angĩkorwo nĩ kiugo gĩa kũrathima Jehova reke ũndũ ũcio mwathani wonekane na ũhinge Ngai wa Israeli twakĩkũhoya mwathani muthamaki mwega Jehova kiugo gĩaku kĩna hinya na ũhoti mwathani ĩtĩkĩra mwathani Jehova baba gũkĩaria we thĩinĩ wake Ngai baba Ngai witũ mwathani Jehova ũmũhũthĩre o ta kĩndũ kĩrĩa wendete wega mũno tondũ mwathani Jehova ona kĩngĩkĩiguo Jehova ona nĩ arĩa mena gũkũ nja mwathani maigue kiugo kĩu na mahonoke mwathani rĩtwa rĩake rĩtikoneka handũ Ngai rĩtwa rĩaku no rĩo rĩgakumio na rĩtwa rĩaku nĩ rĩo rĩkagocwo mwathani twĩtiganĩria mothe mwathani moko-inĩ maku Ngai akĩrĩ we mũtongoria mwathani wa mbugĩro ciake mwathani baba Ngai witũ ũgĩthamake thĩinĩ wake Ngai gũkĩrĩra nĩ gũkĩra ndũkĩra na ndakũma confusion yothe Ngai roho wothe mũthamaki mwega Jehova wakũhe njaki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake Ngai toka gũkiugĩrĩria toka gũgĩkũma toka gũkũma toka gũkĩra nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru wakũhoya mũthamaki mwega Jehova ũthamake thĩinĩ wake Ngai agĩrĩra Ngai witũ Jehova wakũhoya favor kũhĩtũkĩra kiugo kĩu twakũhoya neema kũhĩtũkĩra kiugo kĩu twakũhoya riri waku kũhĩtũkĩra kiugo kĩu ũrĩa twakũhoya twĩ gũkũ thĩ mwathani baba wĩtĩkĩra gũtwĩtĩka we mũciĩ wa igũrũ nani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunakuomba na kuamini. Amen, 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 amen. Barikiwa sana. Tufanye mikono yetu hivi. 1 2 go shangwe na vigelegele. Sana my sister. Rugama we hande Lukahane ruti nyoni natinyamo simama imara usiwe kama popo si ndege si mnyama. Haleluya. Ati turugame twehande utikahane roho tinyoni na tinyamo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Haleluya. Na adhuhuri ya leo nimeokoka, nimelindwa na Bwana. Amekuwa pande yangu pamoja na nyumba yangu, nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama watoto wengi, mimi ni mama na mimi ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mzee mmoja anaitwa Francis Wajega. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hao yote. Ni kwa sababu ni neema zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza nilikuwa nimekaa pale kwa kiti.
Kwa nini mimi niko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi napewa that privilege ama that opportunity ya kupeana neno? Bwana Yesu asifiwe. Kila demo hegereru, kila de it is just the grace. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuna grace yake. Ila kwetu tunaweka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sio vile mimi ni mtiifu, sio vile mimi ni koraini. Bwana Yesu asifiwe. Neema. Bwana Yesu asifiwe. Na uwako roho atikiria bige kete dini waku. Bwana Yesu asifiwe. Angefuata na ukeruta. No muhaka akeruta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio dalio kashuke kumaigoro. Ndio aliyetumia hiyo chombo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatumika nikiwa tu chombo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mondo uonone ndio hana ta chombo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninafurahia na heshimika mbele zake Mwenyezi Mungu, mbele zenu kukua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ona ukoro na taitizo sio ndio sio. Sio ukone, no igani. No gai. Bwana Yesu asifiwe. Neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ono geo mudreta kwa president ndakenaga. Bwana Yesu asifiwe. Eiguaga wega. Bwana Yesu asifiwe. Ona taitizo kisiode ukode mutumia aje na okiama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie mama kwa sababu mimi kidogo tu dakika moja. Kwa sababu mimi ni tiarede. Nilikuwa na wakati pastor alikuwa anatuambia tutunywe taitizo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka mama mmoja jana. Ni jana jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa mahali akaniuliza, "Wa blessing, takulio oje vile muduri mwaje vile." Bwana Yesu asifiwe. Ngade. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu muduri ukirani hauragura ila toramurate ajirate. Wa blessing wachana na huyu. Ndimugera etiga mugeria. Okay, atuike the second wife. Then to ikaranye ndimo akanyumba kamwe. Tondu nyare ka front na oku arauthie na oku mararo. Ati aikara kanyumba kamwe ndimuhe. Ngagithiaga kuo uguo tari ora mundu wa ndite. Bwana Yesu asifiwe. Ngagithie ukero kagoti kuthaiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kirauga atiriri. Ati hapana. Ndirenda uyu wagukaga itara urira nguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndakurie ni onjeze ndendo ndihuragira nguo na kagoti kararagwa kwa. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ri ndigo mutumia ucio ni gikenoge ni he mundu kuragwa akirireria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wa mama wenye mko na wazee marashuria kagoti kwa nyuka rao gikona wakira rucini wakona ona ukahura kagoti kau cokeria Ngai ngatho. However he is. Bwana Yesu asifiwe. Muombea kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ndio si wahutia atiriri. Ati kule tumia meura ngana kwa kule usuragia kagoti gwako. Gakona wa imagine ni ndio ndio huragira kinyangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu that woman is meaningful. Na kaito alio hali amuririkana tondu ndamu ni tukuhoya Ngai kumwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka tuende katika neno ni kwa sababu wakati wetu umesonga na ninajua tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwanzo asubuhi unapokea utoinuke. Tule ndo huteli na tule ndo mere to siwase kasia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tule ndo matare ndo makero. Bwana Yesu asifiwe. Na kuvuka asubuhi ya leo tuliambiwa kuhusu kutubiruted. Bwana Yesu asifiwe. Okoro tuado rooted. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na waza na wazua. Okoro we rooted ni okoro watia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio okoro we rooted ni okoro we mundu wena meri. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wena meri. Mutubenda meri koja meri na metira metuku okikathi orora metira metani kana mutuki ndonete haria giamba ta haria driving he mutu ukoragwo hau ndararu hau opposite mutu munene muno ukoragwo utabitie meri yaguo nginya guku bara. Bwana Yesu asifiwe. Na kuziona na mekira mutaro marugire meri yaguo ni tondu guci meri yaguo ni aregire gukuruka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Meri ya mutuzi ikoragwo imetuku ati iumirete ilikete na ndika umira nginya guku iguru. Bwana Yesu asifiwe. Itabete kata nginya guku bara na mine. Bwana Yesu asifiwe. Niule meri tukana ina strong da kimutu mikene. Bwana Yesu asifiwe. Kandi ya kuimagine ati mundu ria urute to thini wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. As the word saying in the tuthomire ibuku-ini riake ni Colossians. Enda gucokera kiugo kiu urutia kiugo kiu. Ni Colossians 6. Colossians 2. Bwana Yesu asifiwe. Ate ohoro wa ukoro tulirute tutu niguo ndenda guthi na mbere naguo nundu wa mwathani tondu njiguire wahutia ngoro yakwa. Colossians 2 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. So then, just as you received Christ Jesus Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in faith
and as you are taught, and overflowing with thankfulness. Bwana Yesu asifiwe. Ati olia mwa disifre Christ na mugituika rooted. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia ndani yangu ati ndio wahonokire. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ikile modo rooted. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio watu ikile rooted ni kuhadu wa hadi. Bwana Yesu asifiwe. Na mudhiki ni ratu hadi to idure. Timudhiki wa kwenyenyeka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwa wewe mkono ni ulisifite the Christ. Kana ndio wa Yesu ni mwadhani. Wageni uko modo strong. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu na mawivi maliko magioka. Moke madwali. Bwana Yesu asifiwe. Moke mage family. Bwana Yesu asifiwe. Ona ukoroke modo lauga maudu matahana kana matatari. Bwana Yesu asifiwe. Wageni uko wewe modo utarayuba. Bwana Yesu asifiwe. Okukungakrohana roho. Tinya ni na tinya. Okorowe modo straight forward na modo strong in faith. Bwana Yesu asifiwe. Ukishoka kilia daikada mdogo au akomteka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende katika maandiko. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu na najua Mungu anatupenda. My title today is the Lord will not shut till Zion has a new name. Bwana Yesu asifiwe. Atengaide gukira. Bwana Yesu asifiwe. Oyo no tuneta Ngai akireti oguo. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai arauga atirithi ng'ombe ndo tuthi Isaia 62. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko ambayo tunaichua. Yakobo atengaide gukira. Na ndegushoka ndio tukugathini wa Zakaria ni aroka. Bwana Yesu asifiwe. Ginya hedi ya Zion. Bwana Yesu asifiwe. Itajinyakuliwa itapeanwa anune. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ndio wetagwo. Ndio maleto masioreto. Ndio maleto male waneto. Ndio wetu ndio ndio kainyero kwa kuheletwa lekini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la kututia nguvu ya kwamba hiyo yote tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwa orosini atem katika wokovu na kila mtu hapa akitoa ushuhuda. Hivyo katika wokovu watu ambao wameokoka kwa wakati huu managera mahita malito muno. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu umetikizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na adore rooted. Ukiwa rooted uko we mohad. Bwana Yesu asifiwe. Adore mahad to thini wa Kristo. Na makahado na meri timeni ya igoro. Bwana Yesu asifiwe. Kana ureke dikwe mutuso kwera kana una mutyo wode. For example na mutore wewe kwanyu. Ona gisani. Kama wale wana na mtu wena mtike huge. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtaka Dania. Tukikaida nani ya Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama mtaka Dania no ndio nyityo huo. Ona kana kaninyo na kaka kaeta kwa Tatiana. No katika nyityo huo kadania na kamunye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama mtaka Dania ka hade to haigoro. Bwana Yesu asifiwe. No kimutita kiukina ni huo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kiota ona kukutimia kurokireka na mashini kiko kiria tena. Bwana Yesu asifiwe. Ona kukukuru huru na niatia. Itikegwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikiri utedi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu anataka tukue hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukue tuliado rooted. Adogena melie na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Atendo ona kile kioka. Dini wa biashara, dini wa nyumba yako, dini wa marriage yako, dini wa shema yako. Itika tukilia kwa fikiria. Bwana Yesu asifiwe. And we be strong in faith. Tuliado adu mahade to dini wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wa Yesu Kristo dago. Bwana Yesu asifiwe. Na nini na madio fofo aida bila kugalia na shaitani. Bwana Yesu asifiwe. Adi kugalia dago ile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dago ile. Amo eli yesa nyanya shugo sia kuna shaitani. Akimwona to moto kidogo ya mondo ke. Mondo muoyo. Bwana Yesu asifiwe. So even us. Bwana Yesu asifiwe. Amina. We are there to have words. Bwana Yesu asifiwe. Na word ni kiwoge hiki. Ugethoma kila kiwoge hiki. Ugakora kwa ati ndiragira changamoto ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni orage na shugo sia kuna shaitani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akora ni ndio tukamero kigonera tuthina mbere. Nigira tukoro twina undu turamenya ni ate turere. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 62. Twende katika kitabu cha Isaia 62. Ni neno ambalo tunalijua sana kama watu wa Mungu. Anakwenda tuthomero na gikuyu wega tuigue wega. Tunyite wega ni wa Ngai. Isaia 62 verse 1. Obi hawe mwe kinya mugwati. Atiriri ha uhoro wa kuruirira Sayuni ri ndigatumia kanwa ona kana ndigitherie gutatara Jerusalemu oginya hindi iria uhoro wakwo wa uthingu ukoibuka ware ota utheri onaguo uhoro wakwo wa uhonokanio woneke ota tawa uria wakanaga muno. Nacio ndurire nikona uthingu waku
Ona athamaki othe mone riri waku we nawe ucoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ o rĩrĩa rĩkagwetagwo na kanua ka Jehova. Ningĩ ũgatuĩka ta taji ya ũthaka ũnyitĩtwo na guoko kwa Jehova na ũnyitĩtwo na guoko kwa Jehova na ũhana ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. We nawe rĩ ndũgacoka gwĩtwo mũtirike ona kana bũrũri waku wĩtwo ona kana bũrũri waku mũkiru ihoru, no rĩrĩ ũrĩtagwo Hefiziba. Onaguo bũrũri waku wĩtagwo Beula, nĩ gũkorwo Jehova nĩakenagio nĩwe. Onaguo bũrũri waku ũgatuĩka o ta mũhiki ũrĩa ũhikĩtio. Nĩndakinya 7 dina mbere. Okay, 5. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa mwanake ahikagia mũirĩtu, ũguo noguo anake aku magakũhikia. Ningĩ o ta ũrĩa mũhikania ekenagĩra nĩ mũhiki wake rĩ, o ũguo noguo Ngai waku arĩkenagio nĩwe. Nĩtigĩte aikari o kĩhingo o thingo ciaku, nĩtigĩte aikaria a thingo ciaku we Jerusalemu. Nao matirĩ hingo magakira ũtukũ kana mũthenya. Inyuĩ arĩa mũkayagĩra Jehova mũririkanagia maũndũ rĩ, menyai mũhurũke. Onake menyai mũreke ahurũke o nginya rĩrĩa agakorwo arĩkĩtie kũrũmia maũndũ ma Jerusalemu, akarĩtua itũũra rĩrĩ igweta harĩ ndũrĩrĩ ciothe. Amen. Amen. Bwana Yesu akaweze kubariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kwa sababu ni neno la kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema nini? Ati for Zion's sake I will not keep silent. Bwana Yesu asifiwe. For Jerusalem's sake I will not remain quiet till the vindication shines out like dawn, has salvation like a blazing torch. Bwana Yesu asifiwe. Ati Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ ati ndegũkira. Bwana Yesu asifiwe. Ona tunataka Ngai akirĩte ndakirĩte. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndegũkira nginya atetera Jerusalemu one ati nginya nĩ kwagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ngoka gũkwĩra mũmeraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ati Ngai agĩtĩmĩ gĩake kĩa ũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndangĩkira nginya maũndũ maku marĩagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na ũkĩigua tũkiuga ndangĩkira, that means kũrĩ maũndũ tũrĩkoragwo tũkĩgerera. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Anaielewa yote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kinya shira wako ule tuidhanio. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wanaendaga kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kinya shira wako tigirira ni watu idhanio. Tunauga yagitigirira kinya shira tigirira ni katia ni watu idhanio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na ndio anatakirete. Ndio anataka hiyo ila mono. Bwana Yesu asifiwe. Wanyabura aikoende ndio anataka hiyo ila mono. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanyabura kachawachia manyaka wao kanitha ni tondu wa mwana ni arwarire. Bwana Yesu asifiwe. Ukamenya gatigo kira kirete. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ aratwĩra atĩ na akatũhakikishia thĩinĩ wa maandĩko make atĩ ndegũkira nginya cira ũrĩtuithanio. Bwana Yesu asifiwe. Na cira wake watuithanio maũndũ macio mothe tũronaga marĩcoka na thutha. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai nĩ mageragĩra maũndũ maritũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ta Daudi akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms atĩ andũ a Ngai nĩ mageragĩra maũndũ maritũ, no Jehova Ngai nĩ amateithagĩrĩria kũrĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, najua mambo ni mazito, kazi ni nzito, dunia ni nzito, kazi ya Mungu ni nzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hayo yote, Bwana Yesu asifiwe, tutapita hayo mapito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anatupenda, anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kiugoni haria twerirwo to be rooted. Bwana Yesu asifiwe. Ni determine ukorowe muhotani kana gukinya goal destiny yaku. Ila kila determine meri ile handetwo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataha kiambiriria. Bwana Yesu asifiwe. Kana urutitwo ha. Witikio waku ri uhanditwo ha. Witikio
mandiko ndo ikoroka ine ugite to hono ka tutiregeragira kiriari tutiregeragira majaribure kugikiandikitwo aria ma thini wa Psalms kwandikitwo atiriri ati nituregeragira mwaki-ini na tutiriheaga. Bwana Yesu asifiwe. That means ona turia hono kuna twendete Ngai ona turia andu aciarithanio. Bwana Yesu asifiwe. No turegeragira tumaundu na igua kila mundu akiuga no tumaundu uguo tu maundu turageragira tuhure utana twirari tu Ngai oe turi tondu Ngai no oe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tu Ngai oe turi tu maundu turageragira tukone turi tukana nituhuthu ona turi uragerera ona ria wokite na niragerera tumaundu. Haleluya. Tu maundu tuothe Ngai witũ no arĩ tũtuithania cira. Bwana Yesu asifiwe. Nikuga nĩ tondũ mũhono kũregeragira tũmaũndũ no tũmaũndũ tũu-rĩ kũramata gũtũtoria atĩa kũringana na kũhandwo kũrĩa ũhandĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Wĩmenye kana ũhandĩtwo ta ndania kana ũhandĩtwo ta mo ndakahũthĩra mũtete wa mũgumo tondũ njiguaga kũmunya mũtĩ wa mũgumo wĩ hinya mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ũmenye kana ũhandĩtwo ta ndania tondũ ndania no thio ũguo ũkaguthio ũguo no tũkũngĩthio ũhingĩte maitho mũkĩmenyaga harĩa ndania ĩrĩ nĩ ũkũmĩmunya ũguo na ũthiĩ nayo nyũmba tondũ kamũtĩ kau gakoragwo kamũmera kau gakoragwo kahandĩtwo gatirĩ na mĩri mĩriku. Bwana Yesu asifiwe. No mũtĩ wa mũgumo ndũngĩũthiĩ ũinainie ũguo ũgũithio. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa hiari yako ujue wewe umepandwa aje katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Mungu mwana ngate na Ngai na kimuya muthenya ungi ukwari sandi kimuya uhonokie ni personal. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kutungatira Ngai ni personal na kwihanda kwa Ngai ni personal. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuraringana na kwihandirira wihandite naguo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwihandira muthi wina meri nigetha tuna kugiuka kiundu kihana atia nigiguthingitha na ndungigwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nakumbukaga wakati nilikuwa napitia jambo gumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndirikanaga ndari na gathimu hĩndĩ ndaiguaga ndĩ mũndũ mũihũrĩrĩre mũno kĩo nĩ atĩ ndaiguaga ndĩ mũndũ mũihũrĩrĩre mũno nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ ndendaga kuonithia Saitani nĩ ndirĩ mũhote. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndendaga kuonithia Saitani ndirĩ mũhote koguo hĩndĩ ndarĩ na ũndũ ũcio ndageragĩra ndiguaga ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria no nĩ ndendaga kuonithia ũndũ ũcio ndũrahinyĩrĩria ona nĩ ndendaga kuonithia ciana ciakwa nĩ ũndũ ũcio nĩ marona na nĩ maraigua no niĩ ngenda kũmonia niĩ ndirĩ hau no nĩ ndĩrona. Bwana Yesu asifiwe. No tondũ nĩ njũĩ mĩri ĩrĩa handĩtwo nayo nĩ ndendaga kuonia Saitani niĩ no ngĩgereria mayo ũrangereria niĩ ndirahoteka nĩ tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũkanyumĩria haha anginyia harĩa ndĩrathiĩ no Ngai we mwene. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nachukua hiyo kasimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nachukua Biblia nikiwa peke yangu kahujia kakaiga haria kakekera recording kahujia ngaigua kahujia kaugoria Ngai ya munene kahujia kana ndo ndirahunjiria kauga atiriri ni hana githaje hiyo na mai magioka mahana muihoro ona biura kirero nino mimi sitabebwa kwa sababu mimi ninakaa githaje hiyo ndio nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nikite mlango na dole male zoka iwe ta mundo raro ngabaiwe kana kwena kihujia woko. Bwana Yesu asifiwe. No kihujia ni ndahujagaria to ni ndenda wekira ngoro yakwa hinya ene ndenda kunya Saitani atere ni ndi handito ndania. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndi strong gukira kinya mutu wa mugumo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nderaga Saitani ni ndiregetha ni hana githaje. Bwana Yesu asifiwe. Ati githaje okirora githaje kia etaru gukurete kwena ongithiro hende he githaje ona kugira bure hana ona kure ona haja kwa na eronino wate ni githaje kingenagia tondu regia bure hana ne hane niguo kiraiha kana iguru. Bwana Yesu asifiwe. Githaje gĩũkaga gĩgakomio nĩ maĩ nĩ mũihũro no bure yake uguo muthenya mweki uguo githaje ũkoraga kĩrũgamĩte. Bwana Yesu asifiwe. Kahire ndahonoki maana githaje. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na tabia kama ya githaje. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yake na mũihũro wa maũndũ ũngĩũka ona kĩhuko nĩ gĩkĩ gĩkuo kĩa andũ ahonoku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na cia Ngai gĩtigagũkue. Bwana Yesu asifiwe. Ũkorwo ũtiganĩte hana githaje ũrũgame koguo rĩu ndĩhunjagĩria kuuga niĩ hana githaje ngĩrutĩra Saitani wĩra kama ona ũngĩgereria maya niĩ no kwa ciana ciakwa ciaga gũthoma niĩ no kwa niĩ ndaikara ũguo njikarĩte niĩ ũguo ndĩ niĩ Ngai witũ egũtũraria Ngai na Ngai tondũ wa kũigua wĩra ũcio wa ngoro yakwa nĩ ũkira kĩruta hau. Bwana Yesu asifiwe. Na gĩtema njĩra. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩtũkorwo tũrĩ Akristiano andũ marutĩtwo. Bwana Yesu gũtiganĩra ũndũ ũngĩgũthinga na maũndũ no marĩũka ona andũ a discouragement no marĩũka gũdiscourage. Bwana Yesu asifiwe. Na ndigana Ayubu hĩndĩ andũ arĩa mokaga kũmwĩra ũrũgano ni arata they were his friends. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema they were his best friends. Bwana Yesu asifiwe. No handũ hamwe tarure
ona ndio uhana wacha nitatumia na wacha nitumia wa pasta. Bwana Yesu asifiwe. Siwe kaondo kama kawa pasta na hau. Ani kaondo ka koma kia mundu. Hana uhana ni ndicho kako katingira jukite ndimwelete. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nitaomba Mungu hekima ya kumuelezea ama kwanza ninyamaze nijue njia ya kumuelezea. Bwana Yesu asifiwe. No watu alia alatari ayufu ulikane. Moka hanika magatengera kumuela. Bwana Yesu asifiwe. No ndo ayufu ni agenaje ndo ayufu ale mundu muhade kuminyo wa ale na meni. Bwana Yesu asifiwe. Ationero maundu masio au dagana sigo siago sokia. Bwana Yesu asifiwe. Ale mundu daumira wega ine wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Oliko na sasa tutothamio tukiwa ona sina siake siathira maundu mothe make mathira ati mutumia wake akirigirira kumwe au mega yakwe. Bwana Yesu asifiwe. Eherere kiruo giki ndetekerie nito ndwariki ale mundu rooted. Bwana Yesu asifiwe. Na idumia hoyo mothe eke tukiro tuya rooted. Bwana Yesu asifiwe. Utikanagie ondo kana kendo either kama vile Romans imetwambia Romans chapter 8 verse 5. Bwana Yesu asifiwe. Ati kutuli ondo kana kendo kikikutuliko kanyana wendo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wendo leka ilitwa kwendete naguo wendo leka ilitwa kwendete naguo akita muru wake wa momwe nigetha akue nitondo waku usoke utwike tewe ni goko we muhonoki utane na meni ikihoya Ngai atuhe meni. Bwana Yesu asifiwe. Atuhane githaji ati na muyoro waka. Bwana Yesu asifiwe. Aminye githaji hedio ndahunje kinde ikare hegia na revelation ya githaji ndo aterere omenye hida bura yaura nile ndimutwale haha omenye hida bura yaura re ginya gui ikwirire kuria mututu iguru re ginya nyaure ginya nugura kwirira hatete kuria mutu iguru egakua re. Bwana Yesu asifiwe. Egakua ihoragio ne bura ikagwa kuuroi. Bwana Yesu asifiwe. Gugu ikora githaji githaji gikahituko ne ngui cio nguo kila kitu takataka. Bwana Yesu asifiwe. Wi muhonoki takataka cio cia maundu mamirimo no egerere gwaku. Bwana Yesu asifiwe. Na maundu maingi no magerere gwaku ona mathina no magerere gwaku ma mithemba yothe no tondu hana githaji takataka cio wothe okuhituka no yo gutigwo gikite atia urugamite thiini wa Ngai ikihoya ihinda giki kwina msimu wa msukashuko. Bwana Yesu asifiwe. Turugame andu mena merita githaji tumehandite ati na mashukashuko yoka ona maundu maku ona tamathie mahinyirirekeire kuna matirathi uri urenda. It is for a time. Bwana Yesu asifiwe. No kwa ihinda koheretu akiwa no kwa ihinda. Bwana Yesu asifiwe. Nitondo our God is going to come at his own due time. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ria kwirira ria giru we goka. Bwana Yesu asifiwe. Ene yoka gucenjia maundu sande kaitu tukawanya bura kale karwa umuthi ge kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Eko nyanya bura ndio ni akarire mena awache maniha mana kale ndo ru tukisoma kutikana ndo hoire kayo muno no sane mwana kale sade kwa rumake mwanaka wala sade ina toka kikuzi kanida ndo mahadeto. Bwana Yesu asifiwe. Nimetikiriza ati mwenyewe kwa hituko huo no mozi na makami yake ya kuonya mwana ni gutura muwe. Bwana Yesu asifiwe. Na noka mulimo wako hituka no kanyamu no kagikoga ka hitukira githaji iguru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye gucoka githaji ka hituka githaji gitumukiro gamete na kimuthenya wa muthime kanida. Haleluya. Amen. Tuendelee. Hapo mbili nasema aje na mtumishi wetu tusome tukiwa umesimama na ndio tushike. Mbili. Tuwa tumuke. Keti. Mbili laini ya pili. Inasema hivi. 62 verse 2. Yes. Soma 23. Nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku ona athamaki othe mone riri waku we nawe ũcoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ o rĩrĩa rĩkagwetwo na kanua ka Jehova. Ningĩ ũgatuĩka ta taji ya ũthaka inyitĩtwo na guoko kwa Jehova na ũhana ta thũmbĩ ya ũthamaki inyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati nation kana ndũrĩrĩ andũ acio ndũrĩrĩ andũ arĩa mete kuigua honoki
Tukoragwo tucũthĩrĩrio mũno nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kitu nilifanya mahali na nikaongea kwa sababu nilisikia mimi ndani yangu niongee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilisikia ni lazima niongee hapa. Bwana Yesu, nisipoongea ninakaa kama kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati niliongea huyo mtu alijibu ati ahonokia thikũ ici. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ahonokia thikũ ici. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwa naongea nikiwa na ubaya hata kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo mundu ucio kana andu acio matu maige to hau ni Saitani maana Afarisayo na Asadukayo. Bwana Yesu asifiwe. Ako judge mwoni ndiye ndiye moru. Bwana Yesu asifiwe. Mwoni ndiye kubatie kuwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Na niki kemera ati ona idia Jesu ri kwani na Afarisayo na Asadukayo aya hende Jesu akagawega kana ragia wega mona wega moru. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si wote atu watu wanyu it will not matter kana knew how I am. It doesn't matter how God ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu andu agai makoragwo na bara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Andu aya gũkũ thĩ makoragwo matwetereirie ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Alikio mateko maratwĩra atĩrĩrĩ ati Jesu gayoka kana gayoka kwa kuonania kĩhoto gitũ nginya ndũrĩrĩ ici ciothe cina gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. No iliona ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ thutha wa gũkorwo tũrĩ andũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati maandiko mema, the nation will see our vindication and all the king your glory. You will be called by a new name. Bwana Yesu asifiwe. That the mouth of the Lord will bestow. Bwana Yesu asifiwe. Ndio matire kwenda kwa Bwana Yesu asifiwe. Hende Ngai arioka. Bwana Yesu asifiwe. Kwende moyo. Kuko ali na mutumia umekana mutumia umemali na mutumia. Adu si mali na gathina mali nako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mali na gathina kana mali nako. Ni mageragira ihinda irito. Ndio mageragira ihinda irito kinya marutagira wira. Ne utimu ni andu ingi muno mamenyire ihinda rira mageragira irito. Bwana Yesu asifiwe. No hende ya Ngai okire tondu Ngai ni okire. Bwana Yesu asifiwe. Otuno tu na maitho macio mona kama kigerera ihinda irito. Ati no tuli twaragia ati maragirira ihinda irito. Na maitho maria mona kana maragirira ihinda irito. Hende ya Ngai okire kurehe kihoto kana kukorwo mama kumacenjeria rĩtwa tondũ tũgetwo na rĩtwa rĩerũ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No tuno tu ndio twacokire kumeta rĩtwa rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie hii neno la Mungu kama kana rĩtwa rĩa Ngai kana ni kiugo kĩa Ngai gĩtihingicaga. Bwana Yesu asifiwe. Kana ũrĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa maandĩko make ndehingicaga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hivi anasema mimi niko na ushuhuda tele. Bwana Yesu asifiwe. Ati Ngai no akutusaidia rĩtwa rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua hapa kuna mtu amebadilishiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa magwetaga mũndũ ũngĩ makauga rĩu wewe mũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaheshimika. Na tikondo kwa hau wale. Bwana Yesu asifiwe. Hata magakuheshimu. Nginya nduru magagwetaga ũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Magagwetaga wewe makaonaga wewe mũrathime nĩ tondũ Ngai nĩagũcenjeirie rĩtwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ina mata. Watu watoto wa Mungu. Nimewaambia ni roots. Bwana Yesu asifiwe. Urutie tu atia. Tondũ hĩndĩ atu mũtumia ũcio na mũthuri ũcio mageragia ruo-inĩ-rĩ okorwo matiahandĩtwo wĩtĩkio-inĩ na mũrũmu-rĩ kana okorwo matiahandĩtwo thĩinĩ wa Ngai-rĩ kũringana na maũndũ marĩa mageragia marĩa ndonaga makĩgerera-rĩ nĩ mangĩaumire kana nĩ mangĩakuire ngoro. Bwana Yesu asifiwe. But because we were rooted somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Where it is in Jesus Christ nikio thaa ici metagwo rĩtwa rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na hiyo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Koguo tũrerwo atĩa maandĩko maratwĩra atĩa atĩ tũikara twĩ thĩinĩ wa Ngai tũikara twĩyũmĩrĩirie no mehuhokanio. Bwana Yesu asifiwe. No matter what Ngai witũ no arĩũka. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikanogene gweterera Ngai nĩ tondũ Ngai ndehingicaga hĩndĩ arauga nĩ aroka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩokaga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ushuhuda. Kuna wakati akanitumia kaka mtoto kangu blessing hakakuwa kanatembea kalichelewa sana kutembea kana kwa nikahire sijui nisema nini wa mtu leo wako kumeda sasa ni mamito wako hii dagere hii ndio tutadagere na blessing. Bwana Yesu asifiwe. Tunudona garunie udona gaginya runio na kafare u jina gaginya fata wa gutu dai wo gade menete talo gai wa ragere de ruru neki. Bwana Yesu asifiwe. Ruonginya wa rejection. Bwana Yesu asifiwe. Amen. None ke hamo edukate mayaga yaji anyumagereria. Yaji ragatere tabaka muthenya muhamethenya blessing no agathina maguru. Bwana Yesu asifiwe. Tabaka muthenya muhamethenya blessing
no kona agithita kaire tugaka. Bwana Yesu asifiwe. No ni kulikana gurura ndiragerera. Ndona ngatari ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile labda saa hii wewe mambo ingine unaona kama ni ndoto. Sio ndoto, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Mungu. Na ni ndagire kumaye ndagire kiria blessing ni nake hana wahande. Toda mwire kaye tukera na kamunokera muno. Akigarurukira iguru. Todo ureitoi no bagwathire ni kiyo no Ngai oyo. Bwana Yesu asifiwe. Agarukira iguru ni ndagire na hinde itu. No ni ndaiguaga thini wakwa kirio na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ona korokoro ni iguaga hinyirikine ndaiguaga tu ni ndaigua kwenda Ngai. Nitono ni nderaga Ngai. Ndanga tori thibitari. Ndanga tori thibitari hari uguo kiria ri. Sivo hari uguo hada batagara thibitari ke hari uguo. Nikiona kana nikarana taka daktari akijulia te na mtoto aligojeka saa ngapi. Kimwira mimi nimetoka job nikapata hapo na msichana nikaona tu ameniangalia tu hivyo mtu yake mtengeni. Nikama kilimaka ukinataka huko akako. Giora. Gigena mwana hau giuma. Daktari akira mundu swale toni kake mesika kona daktari na giga kirate. Hebu nishikia huyo mama. Bahaneta ruta ndona ta mwana ara dago gihana ta dai wata ta hari ko ko ta go ka minyi wata yu to me bira ka ba jore ni mutige ni di konya ge kwa ni bira da gira da dai tumurole ni di ya hana morole ukena ni ka to mai ga ni ka hole na da kita le kro munyi tira mutu mi oso ta no ni na gora ni mutigira mwana Bwana Yesu asifiwe. No katikati ya hayo mambo yote nilipitia Mungu sitaiacha sitinda kwa kuona imani na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Dahe tuka ndio wakati ndio moto. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ni imani dagete. No ndio wakati ndio moto yedi kwenda kitu kile kwa haneka. Bwana Yesu asifiwe. Nenda gene hita ila ikumu taria nikitene hita taria miaka 5. No Ngai ndio adiganeria. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwatia nguvu. Ati yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaita blessing yadi. Ndio ndio blessing yadi. Ndio wa therapy. Ndio ndakorio mwenye Mohamed na gitugu fara ni siana ngiro blessing anatepea. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio ile therapy. Ona kwenda kutoraga therapy. Nika ituokire. Prophet kile kiondo kia kayo ngogyo kidogo. Kiko kiondo prophet kale. Na blessing yote ka awago. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwatia nguvu. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agikoro ni Ngai nyarutire hau. Tondu shunu gudura dona ga munene. Uri amirikire muri to thini wande kumere rati alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mnamuona. Na najua hata mahali kumebaki Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni lazima tukue rooted. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mwaka kama tudhiki na tetegia ni mwana ku. Nina mada hujagia. Bwana Yesu asifiwe. Ona hivi mada hujagia. Ona ndani na mwaki ni ukira kaisi. Bwana Yesu asifiwe. No kiundu tu ni kiagora. No kira Ngai. Utureke wetekio wako ndukai gothira. Bwana Yesu asifiwe. Itowe ndramenya you are God of another chance. Bwana Yesu asifiwe. Kuko hetia Ngai oka. Tuyango ni twale kiria. No tuko ndramona na blessing yedio. Laisi magisa manyana kene kuma kama maka. Bwana Yesu asifiwe. Ni magiaga na kiria. Yuko pia kwa samani yake kiage tulia duogu. Tena blessing. Akisokelia akiomba kwa ngura akisokelia kai gato. Akiwa Ngai. Loka ni kana kaja. Gibu ya yeni raka. Akipigia tu akiomba kwa ngura akisokelia kai gato. Ndio ndio Ngai niekete. Bwana Yesu asifiwe. Kugo hetia Ngai yoka. No tuli heo ni twale gerero. Ndio ndio data kwa mwaka yetu kalia kata biaga. Mwaka na kalia kata biaga. Ruti kuiketo. Bwana Yesu asifiwe. Kitako wa mamua blessing ndio biaga. Yetu kalia keka katuku. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ngai ni mwangani mwehoke tu. Tuendelee hapo somewe 4 na 5. Hallelujah. Wena were ndugacoka gwitwo mutirike ona kana bururi waku witwo mukiru ihoru no riri uritagwo Hebiziba ona gwo bururi waku witagwo Beura ni gukorwo Jehova